Tüm dünyada yaygın olarak bilinen ve uygulanan düğün gelenekleri vardır. Dünya üzerinde pek çok insan evlenirken yaşadığı ülkenin geleneklerine sadık kalarak adetlerini yerine getirir. Bu gelenekler arasında hemen hemen bütün ülkelerde aynı şekilde uygulanan adetler vardır. Bunlar gelinin eline bir çiçek vermek ya da düğün arabası gibi hemen hemen her kültürde yer etmiş geleneklerdir. Ancak dünyada öyle düğün gelenekleri var ki duyunca küçük dilinizi yutacaksınız. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İşte insanı evlilikten soğutan, akıllara ziyan düğün gelenekleri. 1 numara. Kütük kesme. Bu çok eski bir Alman düğün geleneğidir. Gelin ve damat iki kulplu büyük bir testere ile bir kütüğü beraber keserler. Büyük bir güç gerektiren bu geleneğin amacı evli çiftin birlikte çalışma ve evliliklerinde oluşabilecek engelleri aşma yeteneğini göstermektir. 2 numara. İki çocuk geleneği. Sudan'ın Nuer kabilesindeki insanların 2 tane çocuğu olmadan evlilikleri geçerli sayılmıyor. Kabilede evlenen biri ilk önce gerekli sayıda koyunu gelinin ailesine sunmak zorunda. Daha sonraki aşamada ise çiftin en az 2 çocuğu olmalı. Yoksa evlilikleri kabile tarafından geçersiz sayılıyor. 3 numara. Çanak kırmak. Guatemala'daki bir düğün töreninden sonra damadın evinde bir davet düzenlenir. Damadın annesi refah ve bolluğu temsil etmek için pirinç, un ve tahıllarla dolu beyaz bir çanağı kırarak yeni evli çifti selamlar. Bu gelenek bizim ülkemizde gelinleri kına gecelerinde çömlek kırma adetine ne kadar benziyor, öyle değil mi? 4 numara. Gelin kaçırma. Romanya ve diğer bazı Avrupa ülkelerinde düğün töreninden önce sahte bir kaçırma oyunu oynanır. Gelin, ailesi, arkadaşları veya kiralanan oyuncular tarafından düğün salonuna girmeden önce kaçırılır. Daha sonra damat para ya da içki karşılığında gelin geri alır ve nikah kıyılır. 5 numara. Cam bardak kırma. Bir Yahudinin düğün töreni sona erdiğinde gelin ve damat bir bezin içerisine sarılı olan cam bir bardağa basarlar. Bu geleneğin birden fazla anlamı vardır. Bunlardan biri evliliğin hem sevinçli hem de hüzünlü olduğunu anlatmaktır. Bir diğeri ise her zorluğa beraber göğüs germek. 6 numara. Ağlama. Çin'deki Tujia etnik grubundan bir gelin düğünden önce ve düğün töreninden sonra bir ay boyunca her gün 1 saat ağlamalıdır. Gelin ağlamaya başladıktan 10 gün sonra ağlama merasimine annesi katılır. 10 gün sonra büyük annesi de ağlamaya katılır. Ayın sonunda ailedeki her kadın gelinin yanında ağlar. Bu geleneğin sevinç ve mutluluğun bir ifadesi olduğuna inanılır. Ağlama sırasında ağlayan her kadının farklı bir ses tonunda olması gerekmektedir. 7 numara. Kına. Hindistan'da yapılan Mehndi adlı etkinlikte gelin tarafından kadınlar düğünden önceki gece renkli bir kutlama düzenlerler. Profesyonel bir sanatçı ya da akraba gelinin ve ailenin diğer kadınlarının ellerine ve ayaklarına kına dövmeleri uygular. Bu tasarımlar ruhsal uyanışı, neşeyi, güzelliği sembolize eder. Bu gelenek diğer birçok Asya ülkesinde popülerdir. 8 numara. Ekmek ve tuz. Rusya'da düğün kutlamalarında gelin ve damadın ebeveynleri çiftlere tuz ve ekmek ikram eder. Bu misafirperverliği ima eden bir gelenektir. Hem gelin hem de damat ellerine bir parça ekmek alıp üzerine tuz koyar ve birbirlerine yedirirler. Bu geleneğe göre hangisi büyük bir ekmek parçası koparıp yerse evin reisi o olur. 9 numara. Gelin bebek. Porto Rico'da düğünlerde gelin gibi görünen ve gelin gibi giyinmiş oyuncak bir bebek hazırlanır. Bu bebeğin üzerine düğüne gelen davetliler para ya da hediyeler takarlar. 10 numara. Geline tükürme. Kenya'daki Masai kabilesindeki kızlar evlenirken çok garip bir geleneği yerine getirmek zorunda kalırlar. Düğün töreninde gelinin babası veya erkek kardeşi gelinin başına gittiği ev bereketli olsun diye tükürürler. Daha sonra gelin yeni evine girer.
gelinin yeni evi ne kadar uzak olursa olsun yürüyerek gitmek zorundadır. Bu videomuzda dünya üzerinde bulunan garip düğün geleneklerini derledik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.